Tere! Siit Lihtsa Elu kanalilt. Mina olen Tiia Kuusk ja minu elukutseks on lahendusnõustamine, enesearengu juhendamine ja mentorlus. Ja minuga koos siin on... Tere! Ka minu poolt, et mina olen Kaido Sõmer. Olen ettevõtja ja investor. Ja täna räägime siis selle lihtsa elu mudeli viimasest osast, et kuidas siis elada seda lihtsat elu. Et me oleme teinud mingisugune 10 videot, mis on olnud siis kõigepealt reaalsuse loomise 6 aastat oli meil. Et esimene aasta oli mõte, kuidas me mõttega loome oma igapäevaelu ja igat hetke, ka praegu mõeldes loome järgmist hetke. Siis kuidas meie mõtted tekitavad emotsioone ja kuidas need emotsioonid panevad meid kas siis käituma või mitte käituma mingil moel ja kuidas sellest siis meie reaalsus kujuneb. Aga emotsioonid on tavaliselt alatealt ikka programmidega külvatud, ehk siis seal istuvad all mingist uskumust, väärtushinnangud ja siis vaatame seda, et on olemas päästikud, mis siis kaitsevad meid nendest haiget saanud emotsioonidest või haiget saanud kogemustest. Ja siis on sügavamal veel on uskumused, tõekspidamised ja väärtushinnangud, mis siis kujundavad kogu meie nagu mõtteviisi, meie käitumist, meie emotsionaalset pagasit, meie kogu neid asju, mida me endasse oleme talletanud sisse. Ja siis need failid, siis kas siis reageerivad või ei reageeri kuidagi välismaailma nagu mõjudele ja siis see välismaailma, kuidas me üldse tajume seda välismaailma siis läbi meie enda taju. Ja tajul on siis vahel need fookused ja filtrid, mis siis mõjutavad, kuhu suunas meie see, kuidas me tajume üldse oma keskkonda või seda, kus kohal me oleme. Kas me oleme heas seisus või me oleme halvas seisus. Kas see rõõmustab meid või siis pigem teeb kurvaks? Kas see pakub mulle midagi, seda arengut ja seda edasiliikumist või on see pigem mind takistav ja maha tõmbav ja pidurtav minu arengu jaoks. Just. Ja lisaks selle me rääksime lihtsa elu majast, kuidas seda üles ehitada niimoodi, et ta oleks püsiv. Tugev vundament. Tugev vundament, siis me rääksime vundamendi kividest seal, me rääksime sellest, millest koosnevad seinad, millest koosneb katus ja sellest, kuidas ta nagu püsiks hästi paigal peale selle, et ta on ise nagu tugev. Et oleks pinnas all korralik, ehk siis selline täitepinnas, mida me võrdlesime emotsioonidega, et kui me ehitame väga tugeva maja, aga me emotsioonidest nagu vastu ei pea, siis väga tihti see maja kipub ära vajuma. Ja selle pinnas all on meil olemas maapind, ehk see, mille peale üldse kogu see maja on ehitatud. Ja see on ikkagi jälle meie uskumused, väärtushinnangud ja tõekspidamist. Ja et ilma nendeta me ei saa veel mitte kuidagi edasi. Aga sellest lihtsa elu majast me jõudsime edasi elurattani. Elurattani sellest, milline siis meie need 8 eluvaldkonda on. Ja kuidas meie täna annaksime oma nagu pilguheiduga tänasel momendil hinnangu sellele, milline see meie eluratas täna on. Ja mida paremalt ümmargune ta on, seda parem ta keerleb. Aga selge see, et mida vähem hinnangud ma annan, mida väiksem see on, seda rohkem see ratas peab vurisema selleks, et seda elu elada. Ja mida suurem ja mida ümmargusem, seda lihtsam ja mõnusam on see kulgemine. Seda rahulikum on see, seda vähem on seal seda ärevust ja seda tõmblemist. Ehk siis eluratta hinnang oli meil üks video ja me rääksime ka eesmärkide seadmisest. Ei ole mõtet liikuda siin elus, kus ei ole mitte mingisugust eesmärki. No siis ongi seisak. Seisak, just. Selles mõttes, kui sa lähed ikkagi kodust hommikul uksest välja, sa ei tea, kuhu sa lähed, siis kuhu sa lähed. Muidugi sa võid kogeda üks või teine päev seda, et kuhu ma jõuan. Väga huvitav. See võib ka väga põnev olla, see kulgemine. Aga kui see on nagu igapäevane, et sa lähed uksest välja, sa ei tea, kuhu sa lähed, siis sa tegelikult kulutad oma elu. Lihtsalt raiskad selle ära ja sa ei suuda arvatavasti ka naudingut tunda sellest, mida sa lood siis igapäevaselt. Nii et eesmärkide seadmine on oluline ja siis nende jälgimine. See ei tähenda seda, et eesmärke ei võiks muuta, aga nende jälgimine, et sa ikkagi teed otsuseid vastavalt selle, kas see aitab minu eesmärkide saavutamisele kaasa või ei aita. Ja kui ta aitab, siis me liigume selles suunas ja kuidas öeldes ei nendele asjadele, mis ei aita. Ja kui inimene on selles faasis, et ta täpselt enam ei tea, mida ta tahab, mis see tema eesmärk on, et on juba üht-teist saavutatud, mingid eesmärgid on juba täitunud ja on selles faasis, no ei tea, aga kindlasti sa tead, mida sa tahad kogeda. Sa tahad kogeda rõõmu, võib-olla veel mingit inspiratsiooni. Olla õnnelik, et seda sa ikka tead. Ja siis lihtsalt nii-öelda
panna need eesmärgid nende tunnetuse peale. Just, et tegelikult me väga tihti panemegi eesmärke nagu asjade järgi. Ma tahan, et mul on miljon ja siis ma tahan, mul on maja ja siis ma tahan, mul on auto. Aga tegelikult küsimus, et kui mul on auto, kuidas ma tahan ennast tunda selles autos? Kui mul on kodu, kuidas ma tahan ennast selles kodus tunda? Kui mul on rahaline seis, kuidas ma tahan ennast rahaliselt tunda? See on oluliselt olulisem eesmärgi saavutamisel kui see, et sul on mingi numbriline väärtus. Sul ei pea olema miljonit, sa võid tunda ennast väga vähese rahaga, väga õnnelikuna. Ja see on palju olulisem, see emotsionaalne tasand ja see rahu on palju olulisemad kui see number, mis sul on. Sest väga tihti inimesed, kes ütlevad, ma tahaksin mul miljon pangakontol, no see hirmupõhine. Sest mis ta seal pangakontol teeb? Just, see energia, mis seal seisab, ei vii mitte kuskile. Ja energia peab olema liikumises. Just. Ja siis me rääkisime ühes videos veel põhiväärtustest. Ehk sellest, kuidas me atume inimestena konflikti tänu sellele, et teised inimesed sõidavad üle meie põhiväärtustest. Meil lihtsalt on erinevad põhiväärtused. Ja meil ongi erinevad ja need tulenevadki erinevatest vajadustest, erinevatest kogemustest. Ja nüüd me peame vaatama seda, et kas me elame oma põhiväärtusi. Või me tegelikult ütleme, et meil on niisugused põhiväärtused ja inimesed sõidavad pidevalt nendest üle ja ma olen pidevalt nende pärast konfliktis, aga me ise ei ela ka neid. Siis kui me hakkame vaatama, et kas me elame neid põhiväärtusi, kas need on meiega endaga kooskõlas ja siis sama asi nagu eesmärkide puhul, et kas ma mingisuguse otsuse langetamisel sõidan oma enda sellest põhiväärtustest üle ja olen ise endaga sisemiselt konfliktis hoopis. Ja kui me vaatame veel sellest vaatepunktist, et välismaailm peegeldab meie sisemaailma, et siis tegelikult keegi ei saa meist üle sõita, vaid on välismaailm peegeldab kuskil, et me ise sõidame kuskil kas endast üle või kellegist teistest üle, et ikkagi vaadata ka sinna sellest vaatepunktist, et mis see välismaailm siis minu sisemaailmas näitab, millel oleks vaja see fookus panna, mis tahab muutust. Ja siis väga tihti me ütleme, et vaat keegi ütles midagi, me saame haiget, aga haiget ei saanud mitte sellepärast, et inimene ütles, vaid haiget sellest, kuidas meie võtsime seda, mida ta ütles. Ja siis me ise anname enda tollaka kirja selle eest, et tema ütles mulle niimoodi ja siis kõik see story, mida me sinna juurde paneme, on see, mis meile endale tegelikult haiget teeb. Kas siis ei vastanud mingit meie ootustele või väärtushinnangutele, tema ütlus ja meile ei meeldinud see, aga see oli lihtsalt teise inimese arvamus. Et ootus, lootus, nõudmine, tingimus, nagu ma ikka ja alati ka oma klientidele ütlen, et need 4 on tegelikult ühed kurja juured, et kui meil on ootused, lootused, nõudmised, tingimused, siis väga lihtsalt saab tulla pettumus, solvumine, et asjad ei lähe nii, nagu ma tahan, aga kui neid ei ole. Siis näitad näpuga väljapoole, et teised on süüdi sellest. Just, aga kui lasta vabaks kõik ootused, lootused, nõudmised, tingimused, mis ei tähenda seda, et sul ei tohi olla unistusi, see on täiesti teine asi. Või eesmärk. Need on täiesti teised teemad, täiesti teine sagedus. Aga seal on vabadus. Ja seal on ka vastutuse küsimus. Seal on vastutus. Kui minul on olemas ootus, siis mina vastutan selle ootuse eest. Ma ei saa öelda, et teine inimene peab vastutama minu ootuse eest. Ütleme, see on see unistus. Et mina vaatan jälle kõik asju läbi sageduse, ootus ja unistus on 2 täiesti erinevat sagedust. Ja kui... Ootus on see, et keegi teine teeb midagi, nii et minu hea oleks. Sa võid ootus võib olla su enda suhtes ka, et sa ootad endalt, et sina teeksid midagi. Ja kui sa ei tee, siis sina tuleb pettumus. Aga kui sul on unistus, siis on teine sagedus. Ja see, nagu me ennem rääkisime ka, et kui on teatud sagedus, siis sa koged neid võimalusi. Et kui sa oled unistus on minu arvates kõrgemal sagedusel kui ootus või nõudmine, tingimus. Ja siis seal on selles alumises sageduses on need võimalused. Nii et ja sinna tuleb see pettumus väga lihtsalt. Ja kui sul on unistus, sul ei ole pettumust. Sellepärast, et sa lähed hoopis teise sagedusega, tulevad hoopis teised võimalused ja teised peegeldused. Ja kõik, mida sa mingi sageduse pealt teed, seda sa ka koed ise. Koged, jälle ma olen selline eestikeelne friik. Ja siis me rääkisime teaduse tasanditest. Ja, mis olid teaduse tasandid meil siis? Need olid, võtke tabel ette ja vaadake, et olid siis nii-öelda need joone alused, teaduse tasandid ja joone pealsed teaduse tasandid ja mulle meeldib neid tõesti ikkagi vaadata läbi sageduse, et kõik on sagedus ja millises sageduses sa siis lood oma reaalsust, mida sa välja kiirgad, selles sageduses seda sa väga vastu võtad ja kui see on see, mis sind rahuldab ja sulle meeldib, siis kõik on väga hästi ja kui ei ole
siis sa saadki vaadata, et mis on siis see, mida sa pead muutma. Et ilma muutuseta ei saa. Ei saa. Ja siis seal oli teaduse tasandil see, et me oleme nii-öelda raadiosaatjad ja raadiovastuvõtjad ühel samal ajal. Et kui me ikkagi saadame ühel tasandil välja oma laineid, siis me ei saa loota, et me teisel tasandil võtame midagi reaalsusest vastu. Ehk siis see toimub ühel samal. Selleks, et hakata kogema paremat teaduse tasandit, tuleb enda teaduse tasandit tõsta ja hakata välja kiirgama seda tasandit. Jah, et üheaegselt sa ei saa olla erinevates teaduse tasandites, sest erinevas sageduses. Ja kui me vaatame seda, et kuidas elada üldse nagu lihtsamat elu, siis meil on olemas selline püramiid siin, kus kohal kõige alumisel tasandil keskkond ja reaalsus. Et kui me vaatame seda keskkonda ja reaalsust ja tegelikkust, siis me tundub, et seal on midagi valesti. Ehk siis jälle võtame nagu maakeelit põhjus-tagajärg. Ja, aga me tajume, et seal on midagi valesti ja me tahame mingisugust muutust sellest. Siis me saame muutust selles tasandis ainult läbi selle, et me teeme sellest üks aste üleval pool mingisuguse muutuse. Ja seda me peame kas siis käituma või tegema midagi teistmoodi selleks, et keskkond ega reaalsus muutuks meil. Aga kuna meie tegevust ja käitumist juhivad meie mõtted, tajud, päästikud ja emotsioonid, siis selleks, et me oma tegevust saaks muuta, me peaksime tegema muutusi mõtete tasandil. Kuidas me mõtleme, millele me reageerime, mis asjad on meie päästikud ja kuidas need vallandavad ja automaatselt meie sees erinevaid programme. Ja, aga jälle, kui me läheme sealt jälle ülespoole, siis mis mõjutab meie mõtteid ja meie tajusid, on meie alateadlikud programmid, meie tõekspidamised, meie väärtushinnangud, meie uskumused. Ja need on need, mis tegelikult on need kõige olulisemad selleks, et see muutus üldse saaks toimuma selles suunas, mis meid päriselt õnnelikuks teeb. Ja, kui me tahame rääkida sellest, et kõige suuremad muutused meis toimuvad tegelikult sellel tasandil, kus on identiteet, kes ma olen. Aga sinnani on väga raske jõuda tavainimesel selle tõttu, et selleks väga suureks muutuseks on tarvis tugevat krahhi, sest ise tavatasandil väga raske teha järsult identiteedi muutust. Samm-sammult arengus on see täiesti võimalik. Aga seda, et väga suurt muutust toimuks. Kuna väga suur muutus toimub tavas, siis kui inimene kogeb väga suur šokki. Väga suur šokk läbi kas siis lahkumineku või läbi diagnoosi, haiguse diagnoosi, kus inimene hindab täielikult ümber selle, kes ma olen siin, miks ma siin olen, mida ma siin üldse teen, kelle jaoks ma olen siin. Mis on minu elu mõte, mis on minu missioon siin elus ja nii edasi. Just. Aga kui me räägime seda, et me tahaksime tegelikult oma selles keskkonnas, reaalsuse tegelikkuses teha muutusi, siis kõige kättesaadavamad on meie uskumused, väärtushinnangud, tõekspidamised, alateadlikud programmid, need osad, kus koha pealt toimuks kõige lihtsamalt suuremad muutused. Aga selleks me peame võtma vastutuse oma mõtete eest. Selleks me peame võtma vastutuse oma emotsioonide eest, vaatame üle need päästikud, mis on nende päästikute all, miks pärast me reageerime nendele asjadele ja kuidas me saaksime neid muuta niimoodi, et meil oleks võimalik neid uskumusi üldse hakata muutma. Ja kui me räägime sellest identiteedis, et kes ma olen, siis minu kogemus, minu töökogemus klientidega kui ka iseendaga on hetkel, ma saan öelda hetkel see, et ma ei tea, mis hakkab tulevikus tulema. Aga hetkel on see, et enamus meie inimeste nii-öelda see valupunkt on meie enda väärtus. Et mis on minu väärtus, kui väärtuslikuna ma ennast tunnen või tajun või kogen, kuidas ma ennast usun, kui palju ma usaldan ennast. Et need on need teemad tegelikult, mis on seal need põhjused, algpõhjused ja erinevatel inimestel meil on nagu erinevad aspektid, aga kui ma jõuan sinna juurde, siis ikkagi, kuidas ma ennast väärtustan, kui palju ma ennast usaldan ja kas ma üldse usaldan ennast, kui palju ma ennast endasse usun, kas ma saan hakkama, kas ma olen võimekas ja nii edasi. Et lõppkokkuvõttes on ikkagi see algpõhjus. Ja kui me vaatame seda, et meil võib-olla ei olekski probleem sellega, et ennast väärtustada, aga me teeme väga palju selliseid asju, mis võtavad meilt enda väärtuse ära. Meie sisekõnes siunamise ennast, me piitsutamise ennast rohkem, kui me peaksime võib-olla. Ehk me ei ole iseenda vastu armastavad, me ei ole iseenda jaoks need, kes tegelikult looks uuesti ja uuesti seda
kõrgemat väärtust enda sees, vaid me kogu aeg aina piitsutame ja teeme iseennast maha. Või meie rakumälus, meie alateadvusesse on salvestunud meie lapsepõlve kogemused või nooruki kogemused, ehk siis eelneva elu kogemused, kus meil on öeldud, et sa oled selline, teine või kolmas, sa ei kõlba, sa ei saa hakkama ja nii edasi, nii edasi. Ehk me oleme jäänud seda uskuma, sest lapsed teatud vanuseni usuvadki kõike seda, mida nad näevad, kogevad, tajuvad. Nad ei pane sinna seda silti juurde, et see on tõene või mitte tõene. Nad lihtsalt, asjad on nii, nagu nad on nende jaoks. Ja see mõjutab ka meie edaspidist elu. Ehk siis, kui meil on rakumälus mingi selline programm, see uskumus, siis see mõjutabki meie neid mõtteid, käitumisi ja seda, ehk siis see on see tagajärg, mida me saame. Aga need on harjumuslikud. Selles mõttes, et meie käitumine selles mudelis on sisse õpitud ja see on automaatne ja harjumuslik. Et me ise ei pane alati tähele seda, kuidas me mõtleme endast. Me suuremast osast me ei pane seda tähele, see on nii loomulik, et see vastus võib olla meil siin nina ees, see, mis on see põhjus ja me ei tunne seda ära. Ja siis on vaja seda teist inimest tegelikult, kes näeb seda ja oskab juhtida tähelepanu, kuule, et vaata, siin on tegelikult see algpõhjus. Et kui sa selle ära muudad, selle ümber teed, siis muutub sinu mõte, tegevus, ehk siis tagajärg. Ja väga tihti on kerge näha teise inimese neid probleeme. Ja mitte, just me näemegi teistes inimestes neid asju, mis neid ei toeta. Mis neid ei toeta, aga mitte miskit ei ole juhuslikku elus. Et alati ma soovitan ka pöörata see kohe ka enda poole, et oot, miks ma nägin seda, miks mulle näidati seda olukorda. Miks minu reaalsuses sinna seesile kerkis? Kus ma ise samamoodi teen. Et äkki siin on mulle ka mingi informatsioon, mingi väike selline nagu niidiots, et kuule, vaata seda. Siin, kui sa selle teed ära, siis muutub ka sinu reaalsuses midagi. Ja kui me vaatame üldse oma reaalsus, siis see on ju tulemus, mingisugune põhjus tagajärg, nagu Tiia ütles. Ehk siis me oleme midagi teatud moel teinud kogu aeg ja selle tõttu me oleme saanud sellise reaalsuse. Kui me selle reaalsusega rahul ei ole, siis me peaksime vaatama, mida me siis tegema peame. Aga väga raske on sama mõtteviisiga, millega me selle reaalsuse loonud oleme, luua uut reaalsust. Mitte keeruline, vaid võimatu. Ta on võimatu, aga siis, kui sa nagu teadvustad, mis mõtted sul on, sa teadvustad, millised on sinu uskumused ja väärtused, aga sa näed neid asju, neid väärtushinnanguid ja uskumusi, mis sulle kannatusi valmistavad ja sa leiad endale nagu küsimuse läbi, et miks need mulle kannatusi valmistavad. Läbi selle küsimus me võime jõuda nagu teadvustamisele selle, mis selle põhjus on. Ja kui me teadvustame seda, siis me võime hakata asju juba muutma. Ja siis, kui me muudame, siis muutuvad mõtted, muutuvad tegevused ja selle tulemuseks on ka siis teistsugune tulemus keskkonnas. Ja minu meelest elu selleks, et lihtsalt elu elada, selleks, et jõuda sinnani, ongi samm-sammuline tegevus. Me ei saa öelda seda, et see muutub kohe praegu ja momentaalselt, vaid see muutub ajapikku läbi selle, et me treenime oma alateadvust, me treenime oma uskumusi, treenime oma väärtushinnangu, muudame neid, mugandame neid selliseks, et nad oleks meie jaoks mõnusamad ja looksid meile paremat keskkonda. Ja kui sa soovid kiiremini oma arengus edasi liikuda, kiirteed ei ole, sest et see on ikkagi samm-sammuline enese kasvamine, meie sisemine kasvamine, meie eneseareng. Aga kui sa soovid seda veidikene kiirendada või lihtsustada, siis mina soovitan alati võtta endale kas mentor või juhendaja, sest teine inimene, kui ta on professionaal ja kui ta on ise oma elus nii-öelda need sammud läbi käinud, siis ta teab, millest ta räägib. Ja see ei ole ainult teooria, vaid see ongi just kogemus. Ja sealt sa võid näha saada neid aspekte, mida sa ennem ära ei tundnud. Mida sa ei tundnud selle pealegi, et siin ka see pisike asi on see, mis tegelikult tohutult mõjutab. Ja kui te ei tea niisugust inimesed, siin kõrvalistük, kes igapäevaselt tegeleb inimestega ja ka mina tegelen inimestega, mul on natuke teine suund, et ma alustan küll tavaliselt ärimentorlusest, kuid sealt kipub see kõik ikkagi minema selle sama isiku arengu peale, sest et kõik, mis äris kehvasti on tegelikult selle juhi nagu tegemata jätmine või tegevusetus või siis tegevus. Ja see kõik on jällegi nendes samades kõikidest tasanditest kinni, et keskkond, taju, kõik üles poole minnes, millised on need väärtusi, nagu miks need uskumused sellised on ja miks sa midagi üldse teed.
Ega ärimehed on minu juurde tulnud. Ja lõpuks me jõuame ikkagi siin tihtipeale sinna lapsepõlve või siis nende uskumuste juurde ja võtame need failid alles lahti ja vaatame, mis seal failides on. Ja teadvustame ja siis saab neid muuta. Me saame muuta seda, mida me oleme teadvustanud. Ja mida kõrgemal tasandis muutus toimuvad, seda suurem on siis mõju selle keskkonnale, selle reaalsusele, selle tegelikkusele sinu elus. Ja kokkuvõtteks siis vaata läbi meie videod, kui sa saad sealt endale nagu neid mõttelõngu kätte, saad neid teadvustamisi sellest, millist sinu mõtted, kuidas sind juhivad ja millist emotsioonid käivituvad, milliste mõtete peale. Et sul on võimalik teha väga palju eeltööd ennem ära, kui sa meieni jõuad üldse. Aga teine võimalus on see, et me teeme mingise saali koolituse. Need inimesed, kes meil on juba korduvalt nagu teada andnud, nad tahaksid tegelikult tulla. Kui ka sina arvad, et sa võiksid tulla ja me võiksime teha saali koolituse, kus me näiteks saaksime 10-20 inimest võtta. Meil siin seina taga on ilus stuudio olemas, selle jaoks väga hea keskkond mere ääres, ilus on Vennimetsa all. Et sellisest keskkonnas oleks väga hea võtta inimest kokku. Rühmatöö annaks juba väga palju väärtust ja teine osa sellest me saaks võtta sellise nagu hot seat'ile siis inimesi, kes siis oma probleemidega tahaksid kuidagi edasi liikuda, kui nad ei suuda näha, mis on nende nagu see kõige suurem takistus. Siis arvatavasti see 3-5 inimest suudaksime ka võib-olla sellise 2 päeva jooksul läbi töötada niisuguses, et aidata nendel neid tõukeid teha selleks, et need esimene sammud saaks ära teha ja need muutus saaks hakata juba toimuma. Nii et kui sul on selline tunne, et sa tahaksid ka koolitust saada, siis anna meile teada, kui sa leiad meie kontaktid nii neti kaudu üles kui ka arvatavasti siia alla kommentaaridesse pannes saad seda teha. Ja võib-olla selleks korraks oleks kõik meie lihtsaelu programm on nagu sellega läbi, selle osaga, et siis 6 teaduse tasandit ja need moodulid, mis me sinna juurde panime. Lisaks sellel meil tuleb videos ja arvatavasti erinevatel teemadel, mis on siis kõik selle eluratta teemad, ehk siis meie peresuhted, romantikasuhted, tervisesuhted, keskkonna, äri ja siis töö teemades raha investeerimine ja ka siis puhkamine ja isiku areng. Need kõik teemad tulevad meil käsitlusele erinevates videotes, nii et sammult läheme meiegi edasi. Püsi kanalil ja vaata meie videoid ka tulevikus. Ja mina tahaks omalt poolt veel lisada seda, et kindlasti anna tagasisidet, et kas need videod on sind toetanud, andnud sulle aha-momente või inspireerinud, et see on meile hea tagasiside, siis me teame, kuidas edasi minna ja kuidas siis veelgi paremini inimesi toetada, inspireerida. Ja kui sul on küsimusi, pane ka küsimused siia, sest väga tihti on nii, et inimesed ei julge küsida, aga sinu küsimus võidab aidata kellegi teisel olulist vastust saada. Nii et ära vähenda seda kuidagi, vaid see, et pane need küsimused, kui sul on nad. Ja kui sa tõesti ei julge, et on võib-olla väga-väga mingi selline isiklik küsimus, sa võid ka meile otse kirjutada ja siis vastamegi sulle ka personaalselt. Nii et selleks korras kõik. Täname sind ja meil on hea meel tuua see lihtsaelu programm sinuni. Suur tänu sind sulle vaatamast, kuulamast, kaasa elamast, kaasa mõtlemast ja me soovime sulle kõike imelist. Jah, kõik head ja näeme juba järgmistes videotes. Nägemiseni.